Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-ші L сынып оқушысы Ақылбек Рустарина боламын. Сіздерге мектебіміздегі 100 кейдің тарихы жобасы аясында Секен Тұрысбековтің көңіл толқыны күйін ұсынамын. Күллі қазақ халқының көңіліне жаққан көңіл толқыны күйіне биыл 35 жыл. Секен Тұрысбековтің осы бір тамаша туындысының өз тарихы бар. Көңіл толқыны 1985-87 жылдары туған. Күйдің өзегінде әкенің орны толмас өкініші мен өксік жатыр. Секен Тұрысбеков 2 жасар егіз қыздарынан табан асты айырылып қалған. Қос бірдей баласын жер астына тапсырған Секен Тұрысбеков ауыр күй кешіп, жер бетіне сыймай қайғы жамалған сәтте көңіл толқыны күйін өмірге Және бұл күй көпшіліктің көңіліне шығып кеңінен таралады. Тіпті шетел халықтары күйдің авторын іздестіріп, оның тарихына үңілгісі келеді. Мен көңіл толқынын ерекше жүрек тебірентер күй деп білемін. Және де 100 күйдің тарихы жобасы аясында осы күйді ойнап бергім келеді.